A dwi fod cael gofyn? Ie. So nes i fynd, helo! Begin, whatever. Hiya Queens! Croeso nôl i PopT! Os ych chi ffansi bod yn absolute legends, beth am i chi Tanysgrifio i'r sianel, i hoffi'r fideo yma ac i wasgu'r glwch notification i fi, please? Diolch. Guys, mae yna ddwy gadar dy fi heddi. Tybed pwy sydd am ymuno gyda fi? Gweno! Oh. Sorry. Siegin! Jed? Elin? Begw! Helo! I'r heini ohonoch chi sydd yn gwylio stwnd sadwrn, byddwch chi'n gwybod pwy yw hon. Dyma Begw! A fi di drago Begw yr holl ffordd yma i wneud fideo PopT. So, ti di dragio fi all the way yma, a beth da ni actually yn gwneud? Oh yes, I actually di esbonio i ti na. Okay, so ar PopT, ni'n joio wneud sialens bach. A o'n i'n meddwl byddwn ni'n gallu creu'r fath o look Colur. O, oce. Ond bod dim drych gyda ni. O, A dim ond 5 munud da ni gwblhau'r drychiad hefyd. oce. Ti'n meddwl allu wneud e? Ie. A ffynio laff. Ie, gan i laff. Iawn, mae'r amser ni yn dechrau mewn 3, 2, 1, go! Fi'n pari gael barod i'r foundation i ddechrau. Fi eisiau mynd dim gormod. O'n i'n mynd i weid, fi'n siarad fi ddim yn gormod. Mae hwn yn gwrdd anodd achos siwt ni'n gwybod i blendo mewn, yn gwybod? A ni ddim yn cael siarad efo'n gilydd o deud sy'n ni'n edrych. Na, to sa'i dda yn blendo... Ti'n sbio ar yn gilydd ta? Oce. A gael ni surprise yn diwedd. Iawn. Sa'i dda yn blendo gyda drych, so sa'i'n gwybod. Ti'n blendio am oriau. Fi? Dwi'n blendio am Mae'n blendo am 5 munud. Os ta'n gwybod, rhaid check o amser, to be, mae 30 eiliad yn barod. Oh my gosh, go on. Okay. Fi'n cael gwneud i stopo fyna. Reit. Gret. Powdwr, jyst ar y dden rhywbrwys. Bach o bronzer. Ie. Sgyn ti bronzer? O, mae'n bronzer. Oce, mae bo. Mae fi bronzer yn Bach o contorio. O, ie, oce, powdwr. Oce, powdwr. Mae hwnna ar y cheekbone stash edrych fatha Angelina Jolie. Dwi'n edrych mwy fel wbl. Oce, fyna, oce. A bach o'r trwyn yn de. O, mae hwnna'n bwysig. A Blusher. jawline y fyd. O, ti meddwl yn trwyddo. Reit, blusher. Blusher night, just ti'n moyn. Reit, eyeshadow. Mae yna ddrych fan hyn, ond sa'n edrych yn flexo. Oce. Eyeshadow. Oce, fi'n mynd i fynd, to be, cael light mewn i pink. O, sgyn ti... Pink. Oh my gosh, dwi'n mynd am glittery pink. Ie. Iawn. Waw. O, beth hwn yn ddiddorol. Fwy'n edrych na ti ddod. Cofia, os ti eisiau eyeliner unrhyw fel a. O, mae dy ti'r thing bach glitter na, dos e'r thing elf na. O, dwi'n gobeithio. Falle na iwso hwnna. Cymer hwnna. O, lovely. O, na, ma'na drych. Ma'na drych yn sbio. O, pa exos to'n i wedi, mae'n iawn. Oh gosh. Du. Dylsyn ni fynd allan ar ôl hwn. Mae hwn yn... I ddangos i'r byd. O, pa mor dalent. Ewn i'r siop yma. Ie. Mae hwn yn lead Begw. Paid. Yndi, mae fel reit. Mascara. Sa'n ni curl o lashes fi sa'n meddwl. O na, dwi'n gwneud hynna anyway. O, mae na, fi eisiau eyeliner fyd. O, faint o amser sy'n ni? 2 funud a 40 eiliad. O, ti'n gwybod efo eyeshadow maen nhw'n gwneud yr ochran dywyd. Mynd i drio bach o... O ie, bach o smoky eye efo. Ie. Bach o gysgol dynnu. Ie, a fi'n credu na un o liner. A... Begws, lle mae'r llygad fi? Na, stop. Ti'n gallu gweld? Dwi'n mynd i wneud wing. Ie, Adain... O, eyebrows sa'n gwneud, chwaith. Lle mae'r eyebrows reit? Oh gosh, reit, llai na 2 funud i fynd, oce? O, ti'n gwybod beth yma Ariana Grande yn ei lwcad lle mae'n fel... Lle mae'n mynd cut crease. Ti'n mynd siarad hwnna? Drio fo. Dwi'n crynu. A fi, sa'n gallu fel eyebrows fi? Falle am hwn, falle am y lipstick yma, mwyn lliw'n reis.
Ti'n wedi edrych ar gwynaf chdi pan ti'n gwneud... Eyeliner, ti'n blwydd? Eyeshadow on. Ie, reit, be arall? Lipstick. A dy fi'n coch, fi'n pink, edrych. Pink. Hwna di pink, hwna. O, be di hwn? Mascara. Ie. Oh gosh, okay. Faint sgynna ni? Munud a 10 eiliad. Oh gosh, oce. Iawn. O, mae hwnna'n rili dda, actually. Be di hwn? Gloss yw hwnna. O, sgyn ti... O, mae gen i yn rili coch, sbia. Fatha Dorothy Mae coch. hwnna'n neis. Oce. Os oedd arall fi di'n cofio tybed? Fi'n dweud lot o bronzer arno, fi dwi'n fi angen mwy o bronzer arno. You're so pretty. Oh my gosh, Begw 30 seconds. Oce, beth arall? Blusher. Blusher. Dwi'n siarad blend o hwn lawr i'n gyfwg fi. Oh my god, gwallt fi hwnna! Fi'n siarad meddwl mascara ar y bottoms fi, lashes, bottom lashes. Highlighter. Dwi'n dim fi highlighter. Mae gen i fi chdi bach. O, oce. Hwna. Smasho, anyway. Oce. Reit. Hwn yw'r highlighter, dda? Ie, hwnna. Mae bach yn... Oh gosh. Dwi'n cael ei iwsio. Bach o trwy. Stop. Wel. Oedd hwnna yn anodd. Reit, dwi'n fi cael gweld ti. Na, stop! Ti'n edrych yn nawr? Na, stop! Sgynna lipstick ar dal i? Mae hwnna'n part o'r look, actually. Mae hwnna'n fod yna. Oce, sorry. Wow, stunning! That's Gael ei ti'n peth iawn, mae'r eyeshadow na yn siwto ti, so tod, mae'n dod lawr ar dy fwch ti. Ond mae lliw na'n lush arno ti. Mae'r eyeshadow yma yn impressive. Just sboggy lofod yn eyeshadow. Chris! O, mae'n iawn ddo. A mae lliw coch na neis. Un peth na weid, mae bronzer ti'n really neis. O, diolch. Mae bronzer ti'n neis. Bach yn... So fo'n gystadleuaeth over the top, swn i'n ennill. Swn i'n ennill. O! Ti'n gweld? O'n i'n meddwl byddai fi lot gwath yna. Sef fi actually gallu mynd allan fel la? Wel, mae eyeliner fi yn oce. Fi'n credu bod eyeliner fi'n well na be fi'n neud gyda drych. Mae'n syth. Mae'n syth. O, mae hwn falle just yn... O, a fi'n... A mae lipstick yn neis. O, diolch, fi di methu eyebrow fi yn hollol fyna. O, nath ni'n mynd eyebrows ni? Wel, nes i mynd fel an really sydyn. Ond dyma'r edrychiad terfynol, guys. Wel, Cadi, dwi'n meddwl bod o'n saff i ddeud bod fi'n mynd i gario mlaen i iwsio mirror o rwan ymlaen. Ia, a fi fyd. Guys, os ydych chi'n fwynhau'r fideo yma, cofiwch i danysgrifio i'r sianel. A os chi'n ffansi gweld mwy o Begw, beth am i chi... Rhoi thumbs up i'r fideo a gwasgwch y gloch notification. Ond tan fideo nesa, tro! Lwcus nes i am webster fi. Oh my gosh. Notification. Brilliant.